سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فقد قال الله سبحانه وتعالى، بسم الله الرحمن الرحيم. فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. فقد قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم، إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من آثار الوضوء، فمن استطاع منكم أن يطيل غرته وتحجيله فليفعل. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم، وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali kita memperbaharui niat dan iktikaf kita di dalam ini masjid. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sengaja aku iktikaf di dalam ini masjid, sunat atasku karana Allah Ta'ala. Yang kelima dari 10. 10 dari orang-orang yang dibebaskan dari siksa kubur, yaitu adalah man mata dawamal wudu, yaitu orang itu matinya dalam keadaan berwudu. Kita ulangi. Semua kita menginginkan masuk ke kubur tu dengan keadaan selamat, terlepas dari jepitan kubur, terlepas dari pertanyaan Munkar dan Nakir. Itu salah satu di antara siksa kubur. Kita meyakini bahwa kubur itu adalah raudhatun min riyadil jannah atau hufratun min hufarin niran. Kubur itu satu kebun daripada beberapa kebun surga. Juga kubur itu satu lobang daripada beberapa lobang api neraka. Salah satu di antara dua ini pasti terjadi. Apakah himbauan bau surga, ataukah kita akan mendapatkan panasnya lubang dari api neraka? Itu tergantung, saya ulangi, tergantung penggunaan umur kita yang ada di dunia. Nasib kita dalam kubur, nasib kita dihalau di padang mahsyar, nasib kita bertiti di atas titian siratal mustaqim, nasib kita bertimbang amal, dan nasib kita apakah ke surga dan ke neraka, fariqun fil jannah wa fariqun fis sa'ir, tergantung penggunaan umur yang ada masih diberi oleh Allah ini. Mudah-mudahan Allah senantiasa memberikan bimbingan, taufik dan hidayah untuk menggunakan umur ini semanfaat mungkin. Amin. Lalu orang-orang yang dibebaskan dari siksa kubur. Maka apabila bebas orang itu daripada siksa kubur, ada harapan bebas dari api neraka. Karena hadis Rasul, "Al-qabru awwalu manzilin min manazilil akhirah. Faman naja minhu fama ba'dahu aisaru minhu, wa illam yanju fama ba'dahu asyaddu minhu." Awal-awal hari akhir itu, kata Rasul, awal-awal akhirat itu adalah kubur. Apabila masuk ke dalam kubur itu dia selamat, yang kemudian lebih mudah lagi. Apabila masuk ke kubur itu orang itu sulit, yang akan datang lebih susah dan lebih sulit lagi. Jadi, datuk nini kita yang sudah berada di dalam kubur, mereka sudah bisa mereka-reka dan merasakan apakah nanti setelah terjadinya kiamat aku selamat atau tidak. Itu sudah bisa mereka-reka mereka. Dan syaratnya orang beramal dapat pahala itu, orangnya masih hidup atau mati dikirimi oleh orang hidup. Saya ulangi, orang-orang yang di dalam kubur itu sudah mandak, stop sudah amalnya. Batambah kada, bakurang kada, itu inyanya nang mati itu. Karena syarat mutlak urang beramal itu urangnya masih hidup. Andai kata nang di dalam kubur itu diberi jatah pahala, pasti surga sabarataan. Karena mereka kadada lagi urusan itu ini. Dalam kubur tuh baamal aja lagi. Tapi syaratnya urangnya masih hidup. Nah, jadi harga hidup ini sangat mahal. Mudahan kita nih dapat petunjuk Allah Ta'ala nih. Tapikir nih nah. Seapa ada hidup nih? Ingat, tidak ada yang dihadapi oleh orang hidup-hidup terkecuali mati. Jangan mimpi. Nang dihadapi orang hidup nih hidup, jangan bamimpi. Pasti nang dihadapi orang hidup napa? Mati. Nah, ini nang kita nang takutan ini nah. Nang duduk di babangku batatangah harianan, iktikaf di muka TV bamamalaman. Ini nang takutan kita nih nah. Duduk di majelis taklim seapa ada. Mulai jam 5.30 misalnya, iktikaf di masjid 5.30 sampai 8.30. Berapa jam? 6.30, 7.30, 8.30. 3 jam. 3 jam. Tapi cinta anak kampus berapa sejam sudah? Balum cinta anak SMU, lain lagi pulang. Bapacaran tarus tuh. Pakaian kada kisah lagi ya. Padahal mayoritas muslim negara republik nih. Ya lah? Itu nang kita sadih banar nih nah. Marusak banar, mangganggu. Ulun sudah sampaiakan, sekarang nih kakanakan kita ganas-ganas pada urang tuha kita bahari. Nyata aja, urang tuha kada kawa ganas lagi sidin. Nggak ada. Andai kata nang tuha-tuha ni bahari 20 tahun atau 30 tahun lawan kakanakan nang sama sekarang, lebih ganas sekarang tindakannya daripada orang tua kita dulu. Pokoknya apa nang terjadi di Jakarta akan terjadi di Banjarmasin. Turut menurut. لتتبعن سنن الذين من قبلكم شبرا بشبر ذراعا بذراع حتى لو دخلوا جحر ضب لاتبعتموه قلنا اليهود والنصارى قال فمن. Apakah sudah sampai ini? Selagi akan datang nanti masa atas umatku, لتتبعن سنن الذين من قبلكم, akan terjadi umatku baikut-ikutan, baturut-turutan, turut baturut, turut baturut, turut baturut. Kalau di Jakarta tamat sakulah harus baju bacoret-coret, di Banjarmasin harus kaya itu jua. Mensyukuri tamat sakulah, hongkoi sampai macet mobil taksi dan mobil keperluan orang lain. Nah, itulah orang pintar sekarang. Orang pintar itu. Nah, 10 tahun yang akan datang tidak mustahil itu generasi penerus akan menjadi DPR. 10 tahun generasi penerus itu akan menjadi nanti wali kota, akan menjadi gubernur dan menjadi pemimpin dengan kosong dadanya ilmu pengetahuan agama. Tidak mustahil terjadi manipulasi, korupsi dan sebagainya. Sadih. Nah, adapun urang tamatan pesantren kada mungkin jadi napa? Kada mungkin jadi wali kota, kada mungkin jadi gubernur. Jangan mimpi jako kakanakan ikam jadi presiden. Cukup Gus Dur aja ikam jangan mencita-cita. Bujur, jangan mencita-cita. Urang pesantren jadi presiden jangan mencita-cita, jangan. Tapi mudah-mudahan aja pang, siapa tahu ya kalau Gus Dur jadi presiden, Inul jadi menteri pertambangan. Jangan macam-macam. Sariki urang kita tahulah, disorot urang terus kita ini. Kita ini disorot urang terus. Alhamdulillah ada nang tukang sorot ya Allah. Jadi kalau malam Sabtu babacaan nang kaya ini, malam lain selalu mencerobohi dan selalu mahantam ke aku aja. Ya kada apa-apa, biasa aja. Semestinya sama pada ulama tuh jangan basisinggungan lah. Ya kalau tuh nah, mun handak turuti, mun kada handak paraya. Kada usah lah. Sama pada umat Islam, sama pada ulama. Masa ke masyarakat kan jadinya bingung. Nang bertanya tu apik-apik, jangan sampai ada hati kepada orang itu. Kalau ada hati ke orang itu berarti hukumnya gibah. Kalau gibah kita di masjid, kalau kita gibah di masjid lebih santai kita tatawa daripada nguyau orang. Berita selengkapnya. Nang di pondok tu paling jadi pangulu kaina. Kada jadi pemimpin besar. Nah, ini sangat berbahaya. Tanpa pendidikan agama. Maka alhamdulillah sekarang minat anak-anak kita dan orang tua kita, alhamdulillah minat untuk ke pondok tu alhamdulillah mulai sadar sudah, alhamdulillah, syukur. Pesantren pian alhamdulillah nang kami di Pondok Al Mursyidul Amin tu balum lagi menerima murid dan balum lagi ujian akhir, hanyar handak ujian akhir Senin ni nah, sudah menerima murid kurang lebih 500-an. Belum pengumuman lagi. Kawalahan maulahkan asramanya, memikirakan lagi napa lokal belajarnya. Jadi kita satu saat gembira, satu saat tu gembira, kenapa sebabnya? Islam itu semakin meningkat perhatian masyarakat terhadap pendidikan agama, alhamdulillah. Tapi satu segi kita sedih, dana membikin asrama, dana untuk membikin lokal belajar. Nah, itu nang sedihnya. Artinya cilingan tu dibanyaki membuat. Itu kita kada basisinggungan. Nang lain mun handak turuti jua. Jangan dipadahkan Guru Bakri pemeras, jangan. Untuk agama. Nang ka situ kamari, ka situ kamari tu cari duit tu pacang pesantren bungul ai. Muyak sudah tu. Bisa muyak jua lah jar. Tidak semudah satu pesantren yang tidak bernaung di satu yayasan dan tidak bernaung di satu departemen. Bayangkan, kurang lebih 2000 nang perlu disantuni, nang perlu gurunya hampir napa, lebih 50 nang perlu disantuni, 2,5 juta langsung debrak setahun, bayangkan. Bayar. U'tul ajir qabla an yajiffa araquh. Bayar upahan tu sebelum kering keringatnya. Kita kaya itu jua, balum lagi inya maajar tahun akan datang, dubrak bayar dahulu. Kaya itu, u'tul ajir qabla an yajiffa araquh. Jangan bahutang. Ngini kada pendidikan agama. Kita mensyukuri nikmat Allah bukan sombong, kita mengaji sombong. Mana ada jaku guru-gurunya pesantren yang langsung menulakakan gurunya 26. Jamaah pulang, kali 25 juta berapa? Sama dengan banyak. Kalau beranggapan bahwa uang yang sampian wakafakan tu untuk kelangsungan agama, kalau dia, kalaunya pacang Guru Bakri aja, kada usah membari, kada usah. Kada usah. Kita kada ada kontrol, kada ada pengumuman, kada ada, cuma parcaya julung, munnya kada parcaya kada usah. Daripada perinciannya mantap tapi korupsi jua. La yasriqus sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Orang beriman tidak sekali-kali mencuri. Pada ketika mencuri, imannya tidak ada. Itu harta orang, apalagi wakaf dicuri. Waktu maambil itu imannya tidak ada. Ulun percaya banar ucapan Abah Guru Sekumpul tu, percaya banar. Bujur tu, ujar sidin, ingatakan jar sidin, apabila maagam duit wakaf kada sugih pasti tatangkap. Bujur tu. Munnya kada sugih dimapa? Tatangkap. Nah, kita kembali. Jadi larang banar, mahal harganya hidup nih. Kebanyakannya penghuni neraka tuh handak bulik ke dunia itu menyesali umur ja, satu ja intinya. Rabbirji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu, kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Nang dalam Al-Quran ayat lain disebutkan, Rabbana amattana ithnataini wa ahyaitana ithnataini fa'tarafna bidzunubina fahal ila khurujim min sabil. Rabbana amattana ithnataini wa ahyaitana itsnatain. Wahai Tuhan, hidupkan kami kedua kali. Kan kami dua kali, hidupkan kami dua kali, ya Allah. Nak minta dua kali. Hidup ni dua kali handak. Kenapa? Sebab fa'tarafna bidzunubina. Kami sudah mengaku dengan dosa dan kesalahan yang kami perbuat. Kami sudah ketiduran dan kelalaian. Kami mengosongkan waktu, tidak mau beribadah. Pekerjaan-pekerjaan kami selalu maksiat kepada Engkau, ya Allah. Kami salah gunakan umur. Fa'tarafna bidzunubina. Fahal ila khurujim min sabil. Adakah jalan keluarnya, ya Allah? Ini nang kaina kami kada tahan lah dalam api neraka, kami kada tahan, ya Allah. Kami kada tahan, bulikakan kami ke dunia. Bagaimana caranya supaya kami bulik ke dunia dua kali? Nasi sudah menjadi, nasi sudah jadi bubur. Kita hidup ni sekarang alhamdulillah nasi belum jadi bubur. Jaka ibarat urang main bal itu nah, sipak bola, wasit belum meniup laprinya. Istilah drama belum ketinggalan kereta. Istilah pebola tangkis belum mencapai bilangannya match point. Istilah tinju. Hanang itu aja tatawa kaya apa? Balum lagi aku manyambat. Kadang dipadahakan tuh aku aja nang lucu, aku aja nang porno buhannya nini, ya Allah, kasihan kam aku, coba pikirakan nasib tuh. Kadada dukungan lalu. Tapi alhamdulillah nang kaya ini kira-kira ada aja kebaikannya lah. Ya kalau tak ada aja kebaikannya. Tasarah pian aja menilai itu nah. Apakah datang ke sini ada manfaatnya atau tidak ada manfaatnya, terserah. Pokoknya ulun kada maundang. Undang tuh di alu-alu. Lalu di Tabunganin tuh ada undang. Anu di masigit ni kada ada undang-undang. Nah, lalu supaya salamat tadi. No, itu secara umum tuh baamal. Johirnya kita ni baamal hidup ini supaya salamat masuk kubur. Tapi ada urang nang langsung diistimewakan Allah lepas siksa kubur, ada nang kada. Nang liwat amal. Urang nang langsung dapat, jaka istilah qari itu kari jumputan. Langsung. Siapa itu urang nang kadada liwat amal? Man mata Man mata fi maradi mautihi qira'ata suratil Ikhlas arba'ina marrah. Nah, itu amal. Nang kedua, yang pertama orang nang mati pada ketika matinya itu sempat sakit keras tuh sempat membaca qul huwallah 40 kali. Itu disertai dengan usaha. Ada nang kedua ni kada bausaha, wal mar'atu matat fi nifasiha. Perempuan ini matinya karena melahirkan. Sebelum habis masa nifas mati, matinya itu karena melahirkan. Istimewa si perempuan tu lepas siksa kubur. Kan jangan tapi ditangisi urang mati baranak, istimewa itu. Jadi bibinian jangan takutan baranak tarus. Nyaman aja manyuruh baranak tarus. Urang lah hambilang asa nang taanduhui. Nah, iya pulang tu, mulai pulang tu. Ada kisah pulang nih hanyar. Ai, kena aja dulu. Yang ketiga, kawa bausaha pulang nih nah. Man mata fi talabil ilmi, nang ketiga orang nang mati dalam keadaan masih niat nuntut. Maka itu Rasulullah bersabda, kebanyakan mati syahid umatku di akhir zaman adalah matinya di tikar pembaringan. Kan ganjil, di tikar pembaringan nilainya mati syahid itu kebanyakan umatku di akhir zaman. Jadi kita kada usah berangkat ke mana, ke Irak, nak mati syahid kada usah. Handak ka Irak melawan bubuhan Amerika, ya Allah. Nangapa keistimewaan? Baduit kadada. Nak menolong saudara nang muslim di Irak kada usah, doa gan cukup. Makanya kita ni bersatu, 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 bersatu. Guru sama pada guru bersatu, ulama sama pada ulama bersatu. Jauh Amuntai kita ni jangan bercerai-berai. Jauh Amuntai itu kita ni sini harus bersatu, jangan bercerai-berai. Karena ada perkataan pujangga Islam dan perkataan ulama hikmah, al-ittihadu quwwatun, bersatu itu kuat. Dan kata peribahasa orang dahulu ada, berdiri sama tegak, berduduk sama rendah, bedangkak cawat rabit. Apik-apik bedangkak tu, apik-apik, lalu rabit cawat. Aku pokoknya kada usah tapi dibahas, aku tatap nang kaya ini buhannya. Kan Kabanaran tabiat sudah kada kawa, aku kada parlu baungutan, aku kada parlu tatawa, aku santai. Iih. Lain kaya urang batatangisan haja. Lawan bakakantukan. Sudah ulun contohakan kisah bersatu sudah. Buliki ka pulang kisah bersatu antara picak lawan tungkot. Itu persatuan dan kesatuan. Picak kurangnya kada malihat, tapi istimewanya kawa bajalan. Si tungkot istimewanya malihat, tapi kada kawa bajalan. Kan? Jadi ada kurang, ada lebih. Kurangnya si tungkot kada kawa bajalan, istimewanya malihat. Ada si picak istimewanya bajalan, tapi kekurangannya napa? Kada malihat. Bersatu badua ni, bah laju banar. Bajalan badua nah, rupanya tatawa sudah bakaina dahulu. Kada kawa dibuliki ka kisah ni nih. Napa lagi nang lain mengisahkan bagian, sudah guru ai jar. Ha? Kada minta izin lawan aku badahulu. Itu harus menghargai jaku hak cipta tuh nah. Kaina dahulu. Bajalan nah. Jadi ujar si picak, "Kot, kot." "Apa cak?" jar nang saikung. Inya sama pada ada kurang tuh kan kada basasarikan, ya kalo tuh nah. "Apa cak?" jar nang saikung. "Kita bajalanan yo," jar tungkot. "Ma," jar picak, "aruh kada kawa angkot, kada kawa angkot ai. Aku ni kada malihat." Bah, jar tungkot bisa diatur walai. "Ayu ja kita sama-sama." Ujar picak, "Ayu ai mun dintu." Nah, jadi ujar tungkot, "Kaya apa?" Ujar picak, "Nah, suna. Nih, sini, bambin. Bausung kah?" Oh, picak kasian mausung jalan tu nah. Mulai di Kuin ujung situ nah, atau mulai di Kalayan pinggir banyu pang. Nah, terus bajalan si picak kasian, diusungnya tarus ai si tungkot ni nih. Nah, kada lawas sau, sap, sap, sau, sap, sau. Urang mandi. Satup, jar tungkot, satup, satup, satup. Cak, nang mandi itu bibinian kah lalakian kah? Uma, jar picak bapala banar, mantang-mantang aku kada malihat ni nih. Tapi jar picak, naluriku tidak bisa diingkari. Wow, hibat jua picak nini lah. Naluriku jar picak itu nang mandi itu pasti babinian. Bah, jar tungkot pina kasap pulang. Kada. Kadanya kasap pang kada, ilmu jiwa kada, apa kada. Buktinya tahulah pada ngintu babinian nih, bahuku nih nah. Asa galianan nih. Anggit ikam karas muha ai. Artinya napa tuh? Nang kita ambil satu aja, persatuan dan jalan-jalan, asal bersatu aja. Ini kada, DPR harus bersatu. Ya kalo tuh, unsur Perda, Pemda harus bersatu, Pemko bersatu. Ya kalo tuh, napa lagi nang di Insya Allah, kalau kita bersatu, kalau kita bersatu, insya Allah dua gandingan sakali nah. Tapi halus-halus. Mikrofon maksudnya. Urang manjapai mikrofon ja tatawa. Halo, satu, dua, ya. Bulikakan. Nah, ini persatuan dan kesatuan antara tukang baca lawan teknisi. Nah, itu coba mun kada ada teknisi, kada bagus suaranya. Nah, ini bersatu. Jadi Muspika bersatu, Muspida bersatu, Pemko bersatu, Pemda bersatu untuk meneruskan Perda. Bersatu seluruhnya. Perda itu kan ada pertalian darah. Artinya bilanya bakula lulus, kan kaya itu ta. Maaf sedikit lah. Weh, ini kan Perda jar. Kalau masuk ujian harus Perda. Pertalian darah. Artinya bila bakula lulus, bilanya kada bakula kada lulus. Nah, laisal pulus pulang tambah ujian kada lulus. Balum lagi kita manyambung pembicaraannya, hanyar membuliki aja. Walhasil kaina kita bulik taungut, ya kalo tu nah, oh, hidup pang aku ni, cagar mati pang aku ni nah, kaya itu kan kita. Nah, lalu kita buliki pulang. Nang kaampat, urang tu matinya di hari dan di malam Jumat. Nah, ini kada kawa diatur nih, ini Allah Ta'ala nang maaturnya ini. Kabila kita mati, jam berapa, hari apa, kada tahu kita. Ya kada? Nah, sedangkan yang kelima yang akan kita bicarakan bahwa orang itu matinya dawamul wudu. Matinya dalam keadaan masih berudu. Ya Allah. Jadi bagus banar kita ka mana-mana tu leh baudu. Ada musibah napa kah di tangah jalan, mati dalam keadaan masih kada batal udu, lepas ja siksa kubur. Nah, lalu pernah sudah kita bicarakan mendorong diri kita nih supaya berudu. Oleh ulama menghitung ada sejumlah lima keistimewaan udu itu. Yang pertama, hukmul wudu ka hukmi man i'takafa fil masjid. Hukum orang berudu sama dengan hukum orang iktikaf di masjid. Artinya apa? Selama orang itu duduk di masjid dan berniat iktikaf, walaupun inya tidur, walaupun inya bersandar, kada baamal, tapi selama duduk di masjid, dicatat tambah nilai ibadah. Nah, begitu pula orang berudu. Selama kada batal udu, selama itulah niat, nilainya ibadah terus. Jadi kita nang urang nang pangulir baamal ini, rajini baudu ja. Mun kaya itu guru ai, aku kada sing sambahyangan lagi ja. Aku baudu tarus saja, man. Kadanya mau pang maninggalakan sambahyang. Iya nang batakun ada urang lawan ulun, pian lucu. Guru, jar jaku, napa? Kalau kita dua laki bini ja tagatuk baudu urangnya, batal kada? Jaku batal. Itu imam siapa jar? Jaku Imam Syafi'i. Kalau dua laki bini ja tagatuk kada batal, tu imam siapa jar? Jaku mungkin aja, aku kada ahli pang di bidang mazhab. Mungkin tu Imam Malik. 3 tahun kada bababatalan malampahakan nang ini. Bilanya bangun kena sudah ada tu pauduan di higa tu. Bilanya bahira langsung baudu aja pulang imbahnya urang tu, kada ada baantara lagi. Maka urang ni 3 tahun kawa maamaliahkan nang kaya ini nah. Ingat, Allah akan memberi kepada orang itu nang orang lain kada diberi, inya diberi. Di pintang mana kaistimewaannya kada tahu jua aku. Pokoknya urang lain kada diberi, ada nang inya diberi, urang lain kada ada, inya ja surangan diberi nang kaya itu. Di pintang napa kah kada tahu ja. Atau sanjata kah taganal pada urang, kada tahu jua. Maksudnya tu ilmu. Sanjata hidup ni kan ilmu. Ya Allah, bubuhan ini. Kada magan tasambat sanjata. Kalau ka situ aja mamaham tuh. Kaina korbannya aku pulang, dipadahkan cabul nitu aku kam tu korbannya. Dua. Ini nang mendorong kita nih, nah, mudah-mudahan napang kita nih, nah, baudu katuju. Siapa tahu kaina imbah baudu pina garing-garing, pina kada kawa lagi ditarik napas, dihambus kada kawa ditarik, ditarik kada mau dihambus lagi. Iya, tapi urangnya dalam keadaan udu. Iya. Sampai di dalam kitab Kifayatul Atqiya, apabila pasangan suami istri itu sebelum jima, nah ini porno nih, tapi kitabnya ada yang bicarakan, kada kawa lah membicarakan nang itu hingga dinilai porno tarus. Hingga porno, hingga porno. Ai ulun batakun, zakar tu bahasa kita. Ah, salah. Zakar tu bahasa Arab. Bahasa kita iya palir. Jadi antara zakar lawan palir tu sama maknanya. Jadi mun dipadahkan palir itu carubu, berarti Arab tu carubu jua. Tu dialih bahasa aja. Bujur aja kah? Piannya mana unggut-unggut, aku nang manyandang tahu lah. Iya, nah kisah urang Amuntai ja kok. Urang Amuntai tanaga karja, bibinian kasian. Pamulaan bagawi lawan Arab. Disuruh oleh Arab, jar Arab, roh alap pok. Malih Arab, jar kawa bapala banar, manyinggung-nyinggung ka aku haja, roh alap pok, jarnya. Artinya naik ke atas tu nah. Pok tu kan ke atas. Naik ke atas Arab tadi. Anu tadi nang pembantu tadi. Imbah itu Arab ni manyuruhakan pulang. Ujar Arab, "Fukkil bab," jar Arab. Mai aja cahubu pada kami lagi. Arab ni nih memadahkan gin kami bakabab. Maksudnya fukkil bab tu buka jendela. Buka jendela, takuni urang nang tahu di bahasa Arab, fukkil bab, buka jendela. Kadanya bakabab pang. Nah, tatawaan. Nak datang, datang, nak kada, kada, kada apa-apa. Sama pada kita, jangan basasarikan. Istimewa urang lain kada diberi, inya diberi, itu istimewa ngarannya. Nang apa amalannya? Baudu 3 tahun kada sing batalan. Mau bulik kalau sing udu, baudu, baudu itu 2 hari aja. Oh, bar itu kada kawa lagi aku najar. Nah, maka itulah kita ni kada kawa. Apalagi menuntut ilmu tu jangan batal, karena ilmu tu nur. Ilmu ni nur. Kemudian urangnya nang menghadapinya itu, nang menarik ilmu tu, di dalamnya ada nur pulang. Coba, ilmu, al-ilmu kan nur, ilmu tu nur. Kemudian di jiwanya itu urang baudu itu nur. Jadi nurun ala nur. Apalagi pulang mana ngarannya Inur, ya Allah. Makinnya ai. Nah, halus lucut. Nah, halus katuju jua inya dangar. Di Ansar minggu tadi ulun babacaan di Campaka. Campaka, di muka ulun takuni, ada kakanakan banyak, makanya ini nah banyak kakanakan. Tuh, jaku, aku batakun lawan ikam bulihkah? Bulih ai, janya. Jaku, ikam ni mandangar urang babacaan berapa kali seminggu? Hari-hari kah? Berapa kali seminggu kah? Ulun, janya, dua kali seminggu babacaan. Mandangar urang babacaan tu dua kali seminggu aja, guru ai. Jaku, jujur lah, kada boleh badusta. Inggih, guru ai, janya. Nang pertama, jaku, nang pertama jar anu malam Sabtu di Masjid Raya. Jaku, siapa tukang bacanya? Hehehehe. Nang kadua pang, jaku, iya nang ini, jarnya nah. Nah, pertanyaannya, adakah majelis taklim nang dihadiri kakanakan nang inya mau mendangarakan urang babacaan? Kan semestinya itu, nah, karena generasi penerus mun nang babacaan ni nah, nang mandangarakan nang paparak mati ja, kada jadi kisah ai. Maaf pang ulun nang tuha-tuha lah, mun nang tuha-tuha nang parak mati jua, 20 tahun nang akan datang matian nintu. Bubar majelis taklim. Tapi kalau nang muda-muda, apalagi nang kakanakan nang umur 10, 15, 10, 7, nah itu jauh muntai masa depannya tuh cerah. Nah, bulik pulang kita pembicaraan tadi ya, kalau tuh boleh aja santai supaya jangan mengantuk. Sako kurang pian ya ulun nang lapah banar bacaakan. Jadi hukum urang baudu sama dengan hukum iktikaf di masjid. Satu. Yang kedua, wudu itu adalah mudha'afatul ajri fis tsawab. Kalau wudu itu dibawa baibadat, dilipat gandaakan pahalanya. Ya Allah. Orang berudu itu dilipat gandaakan pahalanya. Sian tukang kamera. Capil, capil ini muka dari apa ya? Kasian bujur tuh nih. Jadi urang bingung mendengar nah apa artinya tuh tukang kamera saikung kadada ya kalau tuh nah. Jadi artinya kalau kita berudu itu dilipat gandaakan pahalanya. Misalnya tulak ka yasinan. Berangkat ke yasinan sampai di sana, kan kita bahapal aja baca Yasin misalnya sabarataan itu nah. Lalu nang di yasinan tadi ada nang baudu, ada nang kada, ya kah? Nah, bila baudu baca Yasin itu nah, nang bahapal nih, baudu urangnya nih, sahurupnya 25. Nang kada baudu 10 aja. Padahal sama pada berangkat, waktunya sama, justru pahalanya sangat berbeda. Sangat berbeda. Jadi kita hendaknya untuk mengerjakan ibadah walaupun boleh kada sing uduan, misalnya baca salawat kah atau baca apakah boleh aja kada baudu, jangan sampai kada berudu. Kenapa? Mudha'afatul ajri fis tsawab, dilipat gandakan pahala oleh Allah. Dua. Yang ketiga, wudu itu hisnun minas syaitan. Benteng daripada syaitan. Wa hisnun minal balaya wal masaib, dan benteng daripada segala bala dan musibah. Menurut di dalam kitab Bustanul Arifin, Allah berhadis qudsi kepada Nabi Musa, "Ei Musa," kata Allah, "di mana saja kamu berada, kau dapat musibah, wa anta bi ghairi wudu'in, engkau ketiadaan berwudu, jangan salahkan aku, salahkan dirimu." Artinya, selama dalam keadaan wudu, Allah menjagakan dan memeliharakan kita daripada syaitan, musibah, dan bala. Ayu ja ka mana aja handak tulak tu nah, dipadahkan urang tempat tu angker jar urang. Di situ kaina satu saat bisa batamuan nang model-model, nang kaya model kismis tuh. Baudu ja kada wani hantu tu baparak, kada wani saitan tu baparak, kada wani hantu tu baungkai, kada waninya. Tapi jangan ditantang ya. Eh, hantu-hantu, ini Datu Udu. Jangan, jangan. Yang kelima, i'rafun Nabi sallallahu alaihi wasallam ala ummati, mengenalnya Rasulullah lawan umatnya di hari kiamat. Jadi pengenalan Rasul kepada kita ini hanya dengan siraman air wudu. Nah, itulah hadis Rasulullah, "Inna ummati yud'auna yaumal qiyamati ghurran muhajjalina min atharil wudu." Di ketika Aisyah bertanya, "Ya Rasulullah, betapa sulitnya sampian membedakan karena umat itu terkumpul di hari kiamat. Mulai sejak Adam sampai umat kepada sampian, bagaimana banyaknya manusia di padang mahsyar. Betapa sulitnya memperbedakan umat itu, ya Rasul pian." Ujar Nabi, mudah. Umatku dikenal dengan ghurran muhajjalin, bercahaya muka, bercahaya tangan dan kaki. Itulah umatku. Nah, lalu sahabat bertanya, "Dengan sebab apa, ya Rasulullah, mukanya orang itu bercahaya, kaki dan tangan?" "Min atharil wudu," dari bekas siraman air wudu. Nah, jadi bilanya kadap di hari kiamat kena, nah, jar Nabi, lain umatku nih, mungkin umat Uma Jahal, ini Abu Jahal kira rambutnya nih. Jadi baudu. Yang kelima, keistimewaan wudu termasuk yang kita bicarakan adalah man mata dawamul wudu, lepas siksa kubur. Itu yang keenam. Akan membicarakan kita nanti masuk yang ketujuh, yaitu orang yang lepas daripada siksa kubur yang ketujuh, nanti akan kita bicarakan pada minggu yang akan datang. Al-Fatihah.